بسم الله الرحمن الرحيم. ГӀузайр аварагасул, гӀалайгьиссалам, къисаялдасан къокъа баян. Дуниялалъул бащалъи жинца харабги гьабун, Бухтанасар тӀадвуссун Бабилалде унелъул, Байтул-Мукъаддасалда умумул чӀван хутӀарав гьитӀинав ГӀузайрги асирзабалъ вукӀана. Аллагьас тавфикъ кьурав, Таврат жинца цӀаларав, цӀодорлъиялъ бакӀ ккурав гьунар бугев вукӀана. Бухтанасар хвезегӀан Бабилалда хутӀана, хадусан ватӀаналде тӀадвуссине рес щвана. Рес рекъараб хӀал ккедал, ГӀузайр хӀадурлъана, ХӀамаялдаги рекӀун сапаралде вахъана. Дажлат гӀурул рагӀалда цо бакӀалде рещтӀана, росу букӀун чӀунтарал чӀвадал гьенир ратана. ЧӀагояв гӀадамасе ГӀузайрил бер щвечӀо, гӀажаибаб куцалда паналъун гьеб букӀана, гьениб батун пихъ кванан цӀибил цӀун жа гьекъана, гьекъон кванан хутӀараб ХӀамаялда тӀадкъана. ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб чӀаго гьабулебго, кингӀагиян ГӀузайр живго жинде кӀалъана, Жаббарасул гьеб къуват пикрабалъ тагӀзимлъидал, ай, кӀодолъун бихьидал, тагӀажжубан абураб рагӀиги гьеб букӀана. Ай, Аллагьасул гьеб къуваталъ гӀажаиблъи гьабун абураб рагӀи букӀана. Киндай Аллагьас гьаб жо чӀаго гьабулайилан, Аллагьасда киса кӀолебан абураб мурад бугечӀо, киндай гьабулайилан гӀажаиблъун абураб жо букӀана. Гьениб бухьун ХӀамагун хӀалхьиялда вегана, рахӀаталда макьущун парахат кьижун ккана. Кьижун ккараб бакӀалда Халикъас рухӀ босана, 100 соналъ жаназа гьеб бакӀалда букӀана. БетӀергьанасул къуват гӀорхъи гьечӀеб бугелъул, гьебщинаб заманаялъ чӀаго гӀадан цӀунана, чӀагояб махлукъалъул беразда хӀижаб гьабун, ХӀамаги ГӀузайрги рихьизеги риччачӀо. Лъиданиги рихьизе течӀо Аллагьас, гьенир ругониги. 100 сон тӀубан хадуб Халикъас ГӀузайрил гӀаданиб рухӀги биччан бетӀер чӀаго гьабуна, гьелда хадуб черхалъухъ валагьиян абуна, бихьулаго къаркъала сан-сан ккун чӀаголъана. ВачӀун Жибрил малаикас мун кигӀан заманаялъ гьанив чӀун вугев абун ГӀузайриде гьикъана, къоялъ яги къоялъул багӀазалъ чӀун вугилан, бащда къоялъ абунха. Бакъалъул халги гьабун, жаваб гьасги гьабуна. ЗухӀаялъул гӀужалъулъ ГӀузайр кьижун вукӀана, ворчӀараб мех къоялъул бакъанил гӀуж батана. Жабраил малаикас ГӀузайр аварагасде 100 сон дуца гьаниб бахъанилан бицана. Цинги дурго гьаб ХӀамихъ валагьеян абуна, бухьун букӀараб бакӀалъ бахъун чӀун гьеб бихьана, гьелда тӀадкъан букӀараб пихъгин гӀасиралъулги, доб цӀибил цӀун бахъараб сокха, сагӀат гьоркьоб арабгӀан хисараб жо батичӀо. БетӀергьанас жиндирго къудрат бихьизабуна, багӀсги нушуралда щаклъиги тӀаса ана, къиямасеб къоялъ тӀаде рахъине гьариялдаха. Щаклъи бегьун гьабураб калам букӀинчӀониги, нуралде тӀаде нурлъун якъинги щулалъана. Кин гӀадан хвезе гьавулев, кин чӀаго гьавулел бихьизавуна, кин гӀайда Аллагьас гьаб гунияб хвараб чӀунтараб жо чӀаго гьабулайилан абун гӀажаиблъун пикриялда гъов ккедал Аллагьас бихьизавун гъосда. 100 соналъ цеве ккун вукӀаравго ГӀузайр рекӀун ХӀамида тӀадгун ватӀаналде къокъана. Къаряталъул агьлуялъ инкар гьесде гьабуна, росдал агьлуялъха, дун ГӀузайр вугилан абуниги божичӀо. Жиндирго букӀараб бакӀ балагьизе лъугьана, 120 сон барай кӀодо ятана. Бералда канлъи гьечӀей заманаталъ черх ккурай, ай, субарай чӀужухъа. ЗагӀипай, цӀакъ гӀажизай кӀодоги гьейикӀана. Гьаб бакӀал ГӀузайрил гьечӀищ абун гьикъана, щаклъухъего гьабураб каламги гьеб букӀана. КӀодоца у бугоян данде жаваб гьабуна, дун ГӀузайр вугилан тӀаде гьасги жубана. ГӀузайр гьечӀелдаса 100 сон анилан, гьесул рехсей гьабулев чигицин вихьинчӀилан, ГӀузайрил рагӀуде кӀодоца иман лъечӀо, у бугеб-гьечӀеб лъазе гьесдехун гьикъардана. Мун ГӀузайр ватани, Аллагьасдеги гьарун, гьал дир берзул канлъи тӀадбуссине гьабеян, мустажабуд дагӀвати дов вукӀанилан абун кӀодоца гьесда цебе чӀванкъотӀун суал лъуна. ДугӀа къабулгьазасан вукӀанин ГӀузайр, дир канлъи бачӀинабе гьаре Аллагьасде абун. 100 соналъ цеве ккун гьалда ГӀузайр лъалаан, ГӀузайрил амат гьей йикӀанилан абуна гъаравашха. ГӀумру гьелъул доб мехалъ 20 сон букӀанилан буго ГӀараисалда, Аллагьасда лъикӀ лъала. КӀодое дугӀа гьабун, беразда квер бахъана, канлъи бачӀун, унти ун, дуниял гьелъие къалъана. قومي بإذن الله تعالى, ян абуна, Аллагьасул изнуялъ яхъа тӀаде абун. Абигун тӀаде яхъун ччу гӀадин йилъанхъана. Мун ГӀузайр вугилан бер чӀварабго абуна, гьесдаса щаклъиги ун шагьадат ккун кӀалъана. Гьанже ГӀузайрги вачун, гьесул авладал ругеб авалалдеги ячӀун, рохел гьезие бицана, лъимал ругеб. Гьав 100 сон хунги бан хадув чӀагоги гьавун, гьанже вачӀун вугилан къиса-баян гьабуна, гьас гьабураб дугӀаялъ гӀажизлъи тӀаса арай, дунги нужер кӀодоян нугӀлъи гьабун кӀалъана. НугӀлъи гьалъ гьабун хадув ГӀузайрил вас вахъун, инсул боналаго дагь гьоркьове валагьана, гьениб цӀияб моцӀ гӀадаб кьер чӀегӀераб гӀаламат ГӀузайрида букӀун васасда эменлъана. Исраилазда гьоркьоб кӀудияб рохел ккана, киназго къабул гьавун гьесда сверун руссана. Гьелгун цадахъ ГӀузайр заманаялъ вукӀана, заманалъул гӀорхъи хӀад БетӀергьанасда лъала. Муса аварагасул Таврат гьезухъ букӀана, гьелъ малъараб куцалда хьвадулелги рукӀана, дагь-дагьккун Тавраталда гӀамал гьаби жибго тун, жодоего бокьухъе хьвадизе байбихьана. БетӀергьан Аллагьасул ццин бахъин гьезде щвана, щибго жо хутӀичӀого Таврат гьезда кӀочана, жодохъ букӀараб табут гьаваялдеги босун, гьелдасаги Аллагьас махӀрумаллъун гьаруна. Гьаб хӀалалъ Таврат кӀочон Исраилал хутӀидал тӀадбуссине гьабун гьеб ракӀазулъе тӀейилан, РахӀманасда цеве чӀун, хӀел-хӀедун дугӀа гьабун, ГӀузайр аварагги гьардолев вукӀунаан. Гьедин дугӀа гьабеян бану Исраилазул гӀалимзабаздехунги амру гьабун букӀана, Аллагь хӀалимавлъидал хӀелун гьабураб дугӀа ГӀузайрил къабуллъун натижа хӀасил ккана. ТадарругӀ-хушугӀалда Халикъасда цеве чӀун цо нухалда ГӀузайр как базе къачӀадана, какда жанив вукӀаго зодоса гӀодов бачӀун ГӀузайрил ургьибе гьайбатаб нур лъугьана. Гьеб сагӀат батӀин гвангъун Таврат ракӀалде щвана. КӀочон букӀарабщинаб каранда рас хулъана, хъвана. Бану Исраилазде ахӀун гьаркьал гьаруна, Аллагьас жиндир рекӀелъ Таврат лъунин бицана. Цинги Исраилазда тагӀлим-тадрисалдалъун, дарслъун-малъун, Таврат лъайзе гьабизе цӀидаса байбихьана, букӀарабго куцалда камилаб тартибалда Таврат ГӀузайрица тӀибитӀизе гьабуна. Гьелда хадуб гьезухъе цебесеб Таврат щвана, щвараб куц руватаца хилафалда бицана. Цояз жаниб Тавратгун зодобе ун букӀана, табут тӀадбуссун бачӀун щварабилан абуна. Умумуз ракьулъ бахчун букӀараб Тавраталъул хабар лъалев чи ватун гьениса бахъанилан, гьаб риваятги буго ГӀараисалда бицун, ГӀалламул Гъуюбасда лъала гьелъул хӀакъикъат. Гьеб щвараб куц нилъее кинаса батани щиб, басрияб Таврат гьезухъ щун букӀин баянлъидал, басриябги цӀиябги кӀиябго Таврат босун, бану Исраилаца тафахӀхӀус цӀакъ гьабуна, цӀех-рех. Гьеб кӀиялдаго гьоркьоб щибго хиси батичӀо, щибаб хӀарф кӀиялъулго цохӀо гӀадин батана, цинги ягьудияца гӀажаиблъи гьабуна, гьав ГӀузайр Аллагьасул вас вугилан абуна. Васлъун вукӀун гурони, Аллагьас гьасул рекӀелъ кӀочон букӀараб Таврат лъолароанин чӀана, Аллагьасде батӀулаб сифатги гӀунтӀизабун, ГӀузайр вецциялъулъ гӀорхъолъаги рорчӀана. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. ГӀорхъи бахараб сифат ГӀузайрие гьабун, ягьудиял къосарал Къуръаналда бицана. Къец гьабун чи бергьинчӀев Аллагьасул каламалъ куфруялъул къабихӀлъи къватӀиб чӀвазе гьабуна. Къасидатул Бурдаялъ танбигьалде рачана, гьеб сифат ХӀабибасе бегьунгутӀи бицана. دع ما ادعته النصارى في نبيهم فاحكم بما شئت مدحا فيه فاحتكم. ХӀабибасул заталде гьесул къадруялдеги дудаго хӀалкӀварабгӀан хиралъи гӀунтӀизабе. فانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم. Гьадин Къасидатул Бурдаялъул цинги назмуялдасан рагӀаби хъван вуго. ГӀаламалъулго султӀан Расуласул хиралъи халкъалъул кӀалмацӀалда рехсезе хӀалкӀоларо. فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفم. Ай, гьал гӀараб байталха, МухӀаммадул Бусириясул байтал руго гьал. Цинги абулеб буго ягьудияз, ГӀузайр аварагасе гӀадаб сифат нилъер аварагасе гьабуге, абулеб буго гьал байтазда. Амма гьев вецце лъил кигӀан хӀал кӀванаги кӀвараб къагӀидаялъ вецце. ГӀаламалъулго султӀан, Расуласул хиралъи, халкъалъул кӀалмацӀалда рехсезе хӀал кӀоларо. فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفم. Нилъеца кӀодо гьави кӀудияв ХӀабибасе бахӀрул мухӀиталдаса тӀири гӀадаб жо буго. Ралъадал щакъи лъугьун, рохьал къалмулъун рахъун хъвадараниги гьесул къадру лъазе кӀоларо. Къуръаналда Аллагьас хӀакълъунго мун «لعلى خلق عظيم» абун къадру тӀагьал бицана. «إنا», хӀакълъунго дица, «أرسلناك رحمة للعالمين» абураб цоги аят бачӀана. ЦӀакъ кӀудиял, цинги хулукъазда, тӀабигӀатазда тӀад лъикӀал берцинал кӀудиял, берцин тӀабигӀатазул бетӀергьанлъун гьавуна мун абунха. Цинги дица мун гӀаламалъе рахӀматлъун витӀана абун абурабги гьеб кӀиябго аят рехсолеб буго гьаниб. Аллагьас гьал сипатал жиндие гьарун хадуса, халкъалъ кин бицаниги гьалда барщалъиладай. БетӀергьанас жинцаго веццарав АхӀмадие дунни нахъе къаларо къимат хӀалкӀвараб кьезе. Кьерхараб гьава букӀун бихьуларогойилан бакъ зодоб букӀиналда дие щаклъи гьечӀо. Лима, кайфа абиги дир умумулъ батичӀо, эз бегьизе гьабураб гьеб диеги нух буго. Кин, щай абураб жо аби дир устарзабазул букӀинчӀо абулеб буго кӀудияс. ДагӀбадун чӀел босиги исламалъул нух гуро. Аимматаз бицараб дун гьелда нахъав вуго. Гьезда тӀаса рахараз сират бахин щак буго, шукру БетӀергьанасе гьеб гӀамал дие кьечӀев. Имамзабаз бицараб нухалда вуго дун, тӀасан гали бахи гьеб жо бегьуларо. ГӀемерго къвакӀ-къвакӀиялъ рекколел цоял руго, цинги цӀакъго тамахлъун гьетӀун цогидалги руго. Гьоркьохъеб хӀал цӀунизе хӀаракатгун дун вуго, хӀакъикъат битӀун лъалев цого-цо Аллагь вуго. Цойги дун чӀолеб майдан Савадул АгӀзам буго. Ай, агьлу суннаха. Элгун цадахъ вугони витӀун ккезе хьул буго. ТӀарикъаталъул агьлу дир уманаал руго, божарал чагӀи, эзул сайру-сулукги дун божарав нух буго. Сайру-сулук ккола хвада чӀвади. Диего кумек гьабулеб гьалмагълъи хӀажат буго, гьунар дагьав дун, пакъир дозул лъаркӀда нахъ вуго, дозул баркат-шафагӀат щвечӀого тогейилан Таввабур РахӀимасде хӀели гьариги буго. Гьарулевги кьолевги дов вуго, цоги гьечӀо, цогидалин абуни васитӀаби рукӀана. ВаситӀаби гьоркьо ккун гьаризе бегьуларез, доз кьураб жо босизе бегьулебгӀаги киндай. ГӀилмун нафигӀ кье абун Аллагьасде гьарани, гьеб дугӀа къабул гьабун жавабги дуе щвани, гьеб гӀилму дуе кьезе дов живго иш вачӀунев, яги мун дос гӀалимгун дандчӀвазейищ гьавулев? ГӀалим-гӀариф гьоркьов ккун гьаризе бегьулареб гьеб гӀилму дозде гьари кинха дуе бегьулеб? Дудасан гӀилму гьарун тӀалиб духъе вачӀиндал, Аллагьасде гьариян гьев щайха нахъчӀваларев? Гьанже дур гӀадалзул нахъ хӀамил гьечӀеб батани, гьабеха гьудул пикру дурго гӀакъидаялъул. ГӀадамасде гьаруге, гьарарасеги кьоге, рехун зодоса гъоркье бачӀинегӀан чӀун вукӀа. БекьичӀого хур лъилъе лъин гьечӀелъур гьабал рай, гьез хараб гӀад цӀунизе чӀепал щулиял гьаре. Ширк дуе бегьуларелъул дару тӀалаб гьабизе тӀабибасухъеги мун вореха ине гурин, дохтурасухъе. Абухъе, инсанасда рокьи бугеб харбие ахир лъезелъунгутӀи хӀакъаб рагӀи батила. ХӀушал хъвезе къасдалда къалам кодоб босидал, дунги кинабго кӀочон гьелъулъ паналъун ккола. Гьанже тавбу гьабизе тӀалъараб хӀал батула, хӀузур хвараб ракӀалда гӀайиб чӀвазе вортула. ГӀадада борчӀун араб заманалда пашманлъун, щвараб ресалда рекъон пайда босе лъугьуна. والحمد لله رب العالمين.